Baka yaxaren maxa. A halle dogoni dubur ni kanna ŋa xuron bugu dingira. Idan ke babu na hatande ɲaana baka kanna maxa, nanti yaxaren ŋa an na maxa saxalle maxo a halle di. Xuron ŋa baka dingira be ya. Yaxaren caxalle maxo min na farju, Alla ga na noqu be taga, nanti daxamme na ɲaano ɲa. Amma na yaxaren caxalle maxo i halle di, an ta gemme. A haramunte ɲaani qita'an, an ta gemme a few. Soro gono ga Alla di jarabi. I tini yaxun ŋa, ni ga na rondi ken dingira. Ya axi, kan daxamme na ken dingira, tora ga he. Kan daxamme na no ŋa, daxamme wo honta no ŋa. Walakin halaken ŋa hindammen cu walla yango buru ɲaŋanan kane. Ay gonun xari wa xortini yaxaren ŋa na i ladande nati tiwarondini no a place ti ken ŋa. Walla ken ŋa he ande nifas ndi xaraxa horendi na tiwaro no yere ŋa a place ti ke su ko humanten ŋa. Yaxaren caxalle maxonu min na kane di. Amma duburi a halle a place ti ken ŋa. عن أبي هريرة. Namuga Abi Hurayra maxa, قال, a ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla farence sallallahu alaihi wasallam, ملعون من. Yemme ŋa ke langante ɲaani. أتى المرأة. Moku dan ken ta kitabe bane ya. من أتى المرأة. Almar'ata, ken ŋa ga kuma. Ha? Aha, yemme be gari yaxaren ŋa, an ga na ɲa alifun do lamun ŋa, ma'rifa ɲa ɲaana ken ŋa. Man ata mra'atan, yemme be ga na ri yaxare ya, a halle dogoni. Ahmadu da hilla, a da Abu Dawud. Idan ti fare sallallahu alaihi wasallam, a ti yemme langante ɲaani, yemme ke be gari yaxaren ŋa a halle de, ne yaxaren caxalle maxo halle a haramunte ɲaani qita'an. Yaxaru ɲugono a di kubenu ga bara yaxun ŋa, ay gonu ŋa i kina gani munna, a na ti tira wa halle kinnen, xa kane xoni nta ken kinne ɲa moxo su. An ga ɲi na kaman xa ga sugule ŋa i buru buru, a na ti yabo, i ke ken na do loray, an ta gemme. An ta gemme, an na yaxaren caxalle maxo i kane da haramunte ɲaani qita'an. A halle dugoni. وفي لفظ. A koni moxo yogo di, لا ينظر الله. Alla nta hayindini, إلى رجل. Katta yogo ya, جامع امرأته. A ga di yaxaren kappalle maxu, في دبرها. A halle di. رواه أحمد. Ahmad da hilla, a do Ibn Majah. Idan an ta gemme an na yaxaren caxalle maxu, i halle di. Hadisa hana o da xara nanti a kaman langante ɲaani, hillandi o haga da xara nanti Alla nta hayindini katta kaman ŋa hinne hayinde, a do senondo hayinde ya, a do nema hayinde ya. Idan, an ga na yaxaren caxalle maxun ni minne ken ni a kane ya. Amma halle xuron bugu dingira, caxalle maxu dingira, i ta haramunte ɲaani qita'an. وعن أبي هريرة. Namuga Abi Hurayra maxa. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nanti Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. قال. A ti. من أتى حائضا. Yemme be ga na ri hilisunte ya. أو امرأة. Walla ken ŋa ga na ri yaxare, a na ɲi yaxare ken ta hilisu yimme noxon di. في دبرها. A halle di. أو كاهنا. Walla ken ŋa ga ri katta gijan kattana ŋa hodo hayna na nan ta ni xibarun pay. فصدقه. A saage xadi na tonŋondi ti ho ŋa ho ke be ga da xibara daga katta gijan kattana ŋa, gijan kattana nta na kunda na kundwa. Soro ɲaana dan batte i dan pinu ɲa ga ɲamu dan xeerin na kana kunda. A da gijan kattana ke tonŋondi. فقد كفر. A kaman kafirnaxu. بما. Ti ho ŋa ho ke be. أنزل. Ken ga yanqa. على محمد. Muhammadin kamma sallallahu alaihi wasallam. A kaman kafirnaxu ti Qur'ana ya. رواه أحمد. Ahmadu da hilla, والترمذي. A do Tirmidhi, وأبو داود. A do Abu Dawud. وقال. A ti, قد برئ. فقد. فقد برئ. Haqiqa a kaman bari, مما. Gelli ho ŋa, أنزل. Ken ga yanqa. Ho ke be ga yanqa Muhammadu kamma, a kaman bari bakka ken ŋa. Idan, serendan binne su, an ga ri yaxaren ŋa hilisun noxon di, ma an ga da yaxaren caxalle maxu i hallen di, walla an daga katti gijan kattana ŋa modin talibe hodo hayna na, na tirna da ho kan daga nan caxay, an kafirnaxu ti Qur'ana ya. Wa hakaza riwaya bane, an bari bakka Qur'ana ya. Idan, yaxaren ga hilisun di hakatin be, sasa doxoton no na ko a watten kiɲa seren ŋa. An ga ma toxono ti wotanay, an na toxono ti ken ŋa. Wa hakaza, yaxaren ga xaraxa horen xa ga di hakatin be an nifas, i da sabatindi nan tan na xa saxalle ma wa horen kiɲa ŋa. A wa watten kiɲa ŋa. Na toxo ken pore noxon di. A ga xoto moxo moxo, muɲa an na ɲa sabar na nda kuti hakatin be an xalle ɲa gane. Amma an ɲimme yakke wo, hube tana wo, an ta gemme an na xare saxalle ma wo na toxo hilisun noxon di, an ta gemme an na xare saxalle ma wo i halle xa ga di. Amma wandi yaqqe ken kane haramunte ɲanan kamma. Jenen karanga wandi yaqqe ken kane haramunte ɲanan kamma. Wa hakaza halle ga haramunte ɲana kamma. Awa hili su da haramunte ɲanan kamma, nte hili su da haramunte ɲanan kamma. An ɲimme yaqqe a kane degante ɲanan dan, xa gella gante hili su do xaraga hore di. Amma ɲimme xalle ɲan xa hili su do xaraga hore nda kane haramunte ɲanan kamma. Wa hakaza a halle ga ga ken haramunte ɲanan kamma, nta gemmandangane. An na rondi yerenga. وعن خزيمة بن ثابت. Namu Khuzaimata maxa Sabit remme gani. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nanti annabi ɲimme nga sallallahu alaihi wasallam. نهى. A hatandi. أن يأتي الرجل. I gon nalli. امرأته. I yaqqe nga. في دبرها. Yaxare ke halle di. رواه أحمد. Ahmadu da illa. وابن ماجه. Ado Ibn Majah. Idan fare sallallahu alaihi wasallam a da hatande ɲa. I gon nalli yaqqen cakalle maxo nga halle di. Nan yaqqen cakalle maxo halle fare na hatande ɲa baka maxa. وعن أمير المؤمنين. Na bugu mu'minun ɲimmanke maxa. علي بن أبي طالب. Ali yana Abi Talib remme. رضي الله عنه. Allah gana dunge baka maxa. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nanti annabi ɲimme nga sallallahu alaihi wasallam. قال. A ti. لا تأتوا النساء. Xa maxa ri yaxarun ŋa. في أعجافهن. لا تأتوا, an ga na ti لا تعطوا, ken ni xa maxa kinindiya. لا تأتوا. تأتوا. لا تأتوا. النساء, xa maxa ri yaxarun ŋa. في أعجازهن. I hallundi, a'jaz, aslin ni kananga ajiz, halle, mana ajubur, xa maxa ri yaxarun cakalle maxo nga i halle, na yaxaren cakalle maxo juburundi, sella teren bugu dingira a haramunte ɲani. أو قال. Walla ken ŋa a ti, في أدبارهن. I halludi, a'jazihinna, ado adbarihinna, suni bane ay. Idan an ta gemme, an na yaxare sakalle maxo i halle di. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده. Na muga Amr maxa Shu'aib remme, nan muga haba maxa, nan bugu kismen maxa. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nanti annabi ɲimme nga sallallahu alaihi wasallam. قال. A ti. في الذي. Yemmen xibaren di. يأتي امرأته. A ga ri ni yaqqe nga. في دبرها. A halle di. هي اللواطية. اللوطية الصغرى. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti ken ɲa ni luti ganka xompo tugunnen ŋa. رواهما أحمد. Ahmadu da hadisanu ku illi hilla. Nalla ɲaqqe nga na sakallen maxo i halle di, luti ganka xompo tugunnen ɲa ni ken ŋa. A ho xoren ni kanna nga igo. Wada? Na igon cakallen maxo a ho xoren pay kene ken ɲa. Idan ho xoore ke do buccinne ke su haramunte ɲa nan ta gemme. وعن علي بن طلق. Na muga Ali maxa Talq remme gani, قال, a ti. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na muga Allah faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, يقول, a wa tini, لا تأتوا النساء. Xa maxa ri yaxarun ŋa, في أستاههن. في أستاههن. أستاههن. I lewranun di mana i halle di, astahinni kanna nga yere dubur ke. Xo ga danga nanti, لكل غادر لواء في إسته. Jammandana su ga di bandera wa dangani a duburinne. Idan astahinni kanna nga istinjamu ɲa hakene. Xa maxa ri yaxarun cakallen maxo i hallu di warna Allah. Allah nta saxamono walla Allah nta toxondini. Gelli tonŋu ŋa de na tonŋun bangandi Allah nta saxamono na ken toxonon ŋa. Ahmad hadisa ke hilla, ado Tirmidhi, a ti, hadithani asre, walakin sanadun bange da'if. Na muga Abdullah ibn Abbas maxa, a ti, Allah faren ti sallallahu alaihi wasallam, Allah nta hayindini katta yigo ya, a ga ri yigo ya, walla ken ŋa a ga ri yaxaren ŋa halle di. Tirmidhi da hilla, Tirmidhi ti, hadithani gharib ɲa ni. Idan, ala fa hadisu sanadu da'if. Walakin mahallu shahid, Allah nta nini katta yigo ya, an ga da yigo sakallen maxo i duburundi, walla an ga da yaxare mexa sakallen maxo i duburundi. Ala kulli hal, sakallen maxo ɲana minna kane. Amma halla yigo nda yaxaren cusu ko manta haramunte ɲana anta gemme. Hatuni ay yugu ɲugona mundini yaxun maxa yaxaru kunta dunŋe, na titi ku ɲaxalle na su ko mante. O na ti a xallen nan farjuɲe, amma duburi ke maxa yeren kine, an da ɲa moxo susu di maxa yeren kine. Wa hakada an xa ga yakke an da kinanga maxa dunŋe maxa raga. A yeren ta gemmandangani. وعن جابر. Nan bugu Jabir maxa. أن يهودا. Nanti Yahudunu ŋa. كانت. Yahudiya ɲi tini. تقول. Yahuda ɲi tini. إذا أتيت المرأة. Gelli ga na ri yaxaren ŋa. في دبرها. Gelli a halle mana Yahudiyan dinan di, i ɲa ke a konni. Nanti ga na ri yaxaren ŋa gelli a halle ya. ثم حملت. Saga ken palle yaxare ke ga da noxon ŋutu. كان ولدها A renmen ŋa ɲaana أحول. A yillante. قال. A ti, فنزلت. Ken bire ŋa aya ɲanka, نساؤكم a xa yaxun ŋa, حرث لكم. Kunni soxante a xa dangana, an coxante nuxusun da liŋanda ŋarno, bambuxun banŋe, sahilin banŋe, kinbakkan banŋe, xenxennan banŋe, a ga liŋande me ŋa bontene na ɲirante ke noxondi. A xa yaxun ŋa, a xa soxantenu ɲani. فأتوا حرثكم. Xa ra xa soxantenu ŋa, أنى شئتم. Nuxusu ke ŋa liŋa xa dangane, nuxusu ga liŋa xa dangane, xa ra xa soxantenu ŋa. رواه الجماعة. Jaman cu su da hadisa ke hilla, إلا النسائي. Ma ga nta Nasa'i, وزاد مسلم. Muslimu da hillande jidinde ɲa, إلا gella ga nan xanu, مجبية. مجببة. مجببة. An da n xanu a bihinte ye son kamma, mana a kullinten xoni. An da liŋa ndangani, an ga bihindini na kullinde an xalle ɲeni. وإن شاء. Mujabbiban ni kanna ŋa, yogo non ti barika tusinte, ولكن الانجباب ni kanna ŋa, na hom الانكباب على الوجه, na hom bihindi ye son kamma. An da liŋa an dangani, مجببة, an ɲaxe ke, a bihinte an na kullindi na bihinde an na saxalle maxu. وإن شاء. Gella ga na liŋa an dangani ga, غير مجببة. Aha, a bihinten tana, an da liŋa an daga an na tan cingi, a ga na liŋa an daga an na saxundi tetten ŋa, moxo su ga liŋa, a ga liŋa an da an na sigindi yimme, a ɲaxe ɲani. غير أن ذلك Ma ga nta ken ŋa, في صمام واحد. A ɲa lo dingira bane ŋa, mana a ɲa farjun noxondi. Simama asulun ni kanna ŋa, ken ni المنفذ, ho dun karante. Simama asulun pay kene kay. Lagaro a ɲa kita ho ga ni bote ɲe wasana dangani simam, walakin yarama nan ni kanna ŋa yaxaren farjun. Idan Yahudinu ɲi ka konni nanti go ŋa na ri yaxaren ŋa halle di, mana ŋa na a daga da ɲaxen palle na saxalle maxu, tillemme ke yilleniya. Walakin ke duburi, a do ga ɲi duburi be xarne inta bana. Ho hana ke ni kanna ŋa xuro ke bugu dingira na ro yere ŋa haramunte ɲeni. Yere xalle mana ni kanna ŋa na ɲa ɲaxe ɲa kene kanna daga da halle, an na saxalle maxu te halle ya. I kun ta ŋa na saxalle maxu lemme ke ga na i baka a yillante ɲallini. Mana a sewranu kuwa yillene a ɲana lempaso ɲugoya. Allah subhanahu wa ta'ala da aya ɲankanni nanti نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. A ga yaxunna a ga soxante ɲa, an coxante kollonu, kontinan danganu kurunguro na noxondi. Kontinan dangana an terenten nallo. Kontinan dangana an do daban maxaro. Idan an ɲaxen xaxa a kane na xo an coxanten moxo ɲa. An garuna an coxanten moxo be nda liŋanda. An ɲaxen xaxa a kane an ga na la saxalle maxu ɲa moxo su ko manta wa gemman dangani. وهكذا riwaya n pay ga ra jidinde ɲa Muslimu di, a ga na liŋa an dangani a bihinte, mana an na kullindi xoni, an da liŋa an da yimme xaxa an na singinde, a ga na liŋa an da an na saxundi tetten ŋa an na tanu ŋutu, a ga liŋa an da yimme xa Allah wa jongiri na a hoy kutu, yani kitabu ŋo maxa hube ga seno kumpinda munu kamma, yagumpinu hetu ku ŋo ko andi ɲa yagumpinu ŋa, an da liŋa an da an na jongi, an ga na an da singina nduguta, an na a xurungu kutundi, saxan kun ke, ke ken bire ŋa ɲimme na tinto, an na ɲengeli maxu, an na saxalle maxu, wa hakaza yurwanten ni, a so an ga lay moxon dambe suyi. Madama a ga farju ɲa noxondi, a ga kane a noxondi, moxon dambe su ga liŋa an dangani. Singinte ɲa ga liŋa an da, alhamdulillah, an xalle ɲeni. An ga kullindini a ga xadi na bihindi, an xalle ɲeni. An ga saxundini tetten xay na tanŋutu kammu ŋa, an xalle ɲeni. Sillangay na coyi. Soyeti key. An ga sigindini mexa, males, an xalle ɲeni xa xadi, an ga sigindini xadi, a moxo su ga liŋa an da. Ay gonu ŋa moxo gabe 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 ɲana, wa hakaza lenki, kitabu ŋa du hubenu ga sene kuɲa moxonun kamma. Amma sartin ni kanna ŋa ɲi kane di ta. Sartin ni kanna ŋa ɲi kane di. Halle xoni maxa ro yere ŋa. Ken ŋa an xalle ɲani moxo su ga liŋa an dangani. Haxatuna ŋa ŋalli donko ŋa gilli to ku ŋa. Yani, o warna xara, ansar nun do muhajir nanu, hibe ga giri, on daga. Idan a ɲi في صمام واحد, a ɲi lora bane ŋa ken ŋa ni yaxaren farjun ŋa. Ken ŋa an xalle ɲa ga ni forcé tan na singindi de. Yugu ɲugona di kunta singe wutu yaxare sura, an ga singi su watini yampadi. Ma façon yugoni maxa an na ken ɲa ɲa, imma i nan bihindi, imma i nan kullindi, imma moxonu i maxa i ga ken tu saxalle maxun karaŋa i na ken ɲa dabarini. Naam, an ɲa ken ɲa ga ni wandi xalle ti, a na kane xa da nta halle da dagante ɲeni. Xa an moxon tuta, moxo be ga suxulana buru an na maxa toro. Masala yaxaren nuxunte ŋa ne, saxu moxo, saxu moxo nda an ga na tanna kun dabari, a warni ti toraŋa yaxare ke do lemmen cuda. Masala yaxaren nuxunte ŋa ne, saxalle maxu moxo na da an ga na ɲa, a noxo ke su xotiniya. A ga noxo ke su walla me di, ken ŋa toran kiɲe. Rubama, a ro problème ke ɲa lemme ɲimme. Masala ay gonu ŋa di yaxu, kulla dan ni kanna ŋa ne, yaxare ke, i na tanu ko a wutu na le a wara, taruku jele ŋa ŋa. Ay gonu saxalle maxu moxo mbure ɲen de. A dagante ɲa na yaxe ɲa ga ni, la bas, bas sunte. Yaxaren nuxunte an ke ga na tanga tanu kutu, a singinte ke na luku ŋara ma taru ku jelenŋa ŋa. Hayindi noxo ke ga ɲaana alhala be di. An ken xo na daxamme kitan xa ŋa ke lono problème ndi. Rubama lemme ke mera problème kita. Idan o na ta daga nta ɲaana moxo su madama ga nta ri ti problème ay. Wado hada. Amma ga na ri ti problème ŋa an xa pinne an na toxo no ŋa. O hakaza soro gona hadisa xalle ma moxo i ga yaxaren gusunu ɲa moxo be di. Awa tampen kiɲe yaxaren ŋa siri siri. Ay gonu ŋa di awa tangaten kiɲi yaxu ɲimme ya. O na ti maxa yaxaren gusu alhala di hube garni tay toranŋa. Alla wa alhala go ɲaana moxo be ga linŋan ken da ga nta tora kiɲa ken xaxa. Salamaxun dina la darara wala dirara. Saxa ma wetu kuyi, wado hada. So ŋa na hube raga ncoy, o ko woni, soy hiye te ko kuma. Walakin silla sisenu, a kunda kumpandi, kunga soy ŋa na. Sisen kono, wonda ga. وعن أم سلمة. Na mugu Ummi Salama maxa. عن النبي صلى الله عليه وسلم. Na mugu annabi ɲimme maxa sallallahu alaihi wasallam. قوله تعالى. Allah subhanahu wa ta'ala digan xannen di. نساؤكم. Axa yaxun ŋa, kunni soxante ay axa dangani. فأتوا حرثكم. Xare axa soxanten ŋa, ɲa moxo su ga linŋa axa dangani. يعني. Amana. إماما. واحدا, lo dingira banen di xoni, mana yaxaren kane xoni. Allah ga ti فأتوا حرثكم أنى شئتم. Ken na kane ya, amma kutte ke anta gemme. A nuxunne a ra di anta gemme. Ay gonun xaxa tini sumpo ɲa, o na ti yugu moxon ta bana sembe ya. Ay gonun tini a ya, ti yaxaren cumpun bote, i na rono ken ɲa di. O na ta sumpun bote an moxon tu, parce que soron moxon ta bana. An na maxa daga noxudun kutu kiɲa yaxaren ŋa. Parce que force ɲaana yugonu di buru, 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 buru. Lo dingira bane ke wa sete yeren ŋa. Wado hada. Fano ɲuga sene nanti gella gana masala ɲaxe ŋa hili sundi walla xara xa horendi kundi meno. Yaxarin pindan kita burburu. Ay gonu ŋa tini Alla warni an na toxa soboru, soboru ne tanga kirikey. I noxonte tu kudo sumpu kudo hoynu ken xa maxa rondi de. An na toxa soboru ni ay gonu ŋa ken dengandin. Walakin sere be raga duragana, kebe raga nti duragana xa. Alla ga rungane a ga na hili sunten ca xalle ma, anta la tonay. Ahmadu da hilla, a do Tirmidhi. Hono ga tini kunni sa xalle ma gunya, an ga ti yugon ɲugonu na kanna munda, in toxa rondini na bugandi. Nanti ke ga kello nde na bugandi, a xusan ta ga sergeti ma ga na lo, Quran bugu dingiranga. O na ta an ga ma dutu ga sergeti a bugandi no an na ri loranga. Kan non na maxa lingandi de nanti nga continue no do re. وقال. A ti, حديث. Hadithani, حسن. A sirenni. وعنها أيضا. Na mugu Ummi Salamata maxa xadi, قالت. A ti, لما قدم قالت ولا قال؟ قالت. A ti, لما قدم المهاجرون. Dimma kebe muhajiruna nu heragano kungari, المدينة. Madina ya, faren do kubenu ga heragu nalli Madina goni. على الأنصار. I gari Madina ansarunun kamma. تزوجوا. I yaxi, من نساء. Gelli i yaxarun ŋa, i di yaxarun ɲaxi. Mana muhajiruna nu kuda ansarunun yaxarun ɲaxi. Wa hakada ansarunun xa ga da muhajiruna yaxarun ɲaxi. Amma o ku, an ken nangiri sabe an nalli ka ga lun xare. Har kamo illi sino watini muku, kaba mukunka. Makaye, wala jawara mukunka. Maka anta konni, wala tunkara mukunka. O ku muka gunta ɲemene. Diga mari yaxo ke ŋa. وكان المهاجرون. Ken bire ŋa, muhajiruna nu ku heragano ku i ɲi. يجبون. Aha, i ku ɲi bihinde ɲaana. Muhajiruna nu, kubenu ga giri, nan peregu do faren batte nalli Madina, i ku ɲi wa yaxarun bihindini ni saxalle maxo, ken ɲi ga linŋi muhajiruna nu dangani. Wa hakada yuruwanten ni. وكانت الأنصار. Ansarunun xa ga ɲi, لا تجب. Ansarun ta ken dabarni. Ansarunu ku kunte yaxare bihindini, kun xoni yaxaren cinginte kun na ke a tu. Yani bihinde ke do singinde ka de fana kan na ŋa ɲimme ga moxo be ɲaana. Ay gonu ŋa tini yaxarin xanto, yaxare be xanto ŋa na hata dun ta ŋa na singin anta daga me kitta. Man na ken bihinde walla na saxundi tette ŋa. Yani a moxon tuinte ɲeni. Ay gonu xay wa yaxare ke saxundi na i na kanu ku me ku ɲimme na daga da halle ya. Ay gonu xa yaxaren cingindi ni ga na singindi ku ɲimme ni halle ko yaxare ke. Yani kun na bihi katta doru ya, yaxaren ŋa doru. Toujours i na zakir serondi farjun noxondi. Wado a ke su kamanten saxalle ma moxoɲe. An xalle ɲagani, harame wandi xalle ti. Anta hilisu da, anta ladande, anta halle xa ga da na farju ɲa jaiz. A daga ante ɲeni. Idan muhajiruna nu kun yaxarun bihindiniya. Amma ansaru kun xoni kun maytentu, kun yaxarun cingindiniya. An ga to ku di ɲa hiyana inta xaba konni, a hay kene sahabanu ɲa hayna ku konni. Wa hakada mi ga daga na faren tirindi ken cusu ka humantenŋa. O ku xalle ke meni kannanŋa, yala an na ngiri na ɲindi na ɲaxen muru. An da an kina xa na daga men kita, parce que an ga ɲi na an ken pay kene singina alhala be di. A ken ta xalle ma moxo an kina nta daga me kittanŋa. Amma ga na an bihindi walla ga na an kullindi walla nda siyanu yugonu ɲa, a daga an xoren kittanŋa kenŋa, xano en na kannandi. A, xano en na ke bane a di. Masalan, har yaxarun gotin to ɲimme wa me tirindini, kan ta xalle ma moxo sirenni. Ke moxo sirendi, ke moxo sirendi, xa da ke saye, xa da ke saye, xa da ke saye. Moxo be gana gaman kina, ndati moxo be liŋi da, xa na continue do ke ɲaŋe ŋa. Amma ku xallun kun tan nan taxu kundu ɲe, walakin ken ta koyini nanti n tona maɲumaxa ŋutu, maɲumaxa ke an ta di. Wada hada ken ta di. Lahza can wahida an ta di a few, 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 few. Parce que ken ni way be ɲeyi, a do hitanani ken. Wada hada. Amma na pindan xallunŋa, walakin amma ke dingira, ku benu ga tini kunŋa daga na film haramun to kutu. Ha? Ti wa film haramun to kutu. Ay gonu ŋa tini sunna gumu ɲimme ani. I wa daga na film nu kutu ti wi yaqun xaranŋundini a moxonŋa. Mana wi yaqun xaranŋundini sakalle ma moxonŋa. O na ta anta gemme, ho hanan ni kannanga, an ke nga wandi go kebe farjum payne, zakirin payne, a zakir ke haynden daganten nan dangani wa. Wandi a ke ke danga farjum payne, a daganten nan dangani wa. An ke ɲaxe ke ga wandi a ke kebe farjum payne, a daganten na da. A ga wandi go kebe zakirin payne, a daganten na da. Kage illanta xuɲen. An ga ɲi nan ken xallen buccinne ɲana, a ga kebe ŋalli tele ke di ken xallen xanto ɲeni. A wa tunu nanti yugun cuntan ke ɲa moxon da, an da daga bugi do halle nan daga din kamma mundu xa. A? Surtout film gun ku i na i tuwunce ɲawtu, i rawa one hour, 2 hour, 3 hour, i rawa ɲaana. I na i tuwunce ɲawtu, hari mani ŋa na bugi continue ne ya. An ke ŋa na seto hawla ta ɲa minitunu 3 na xatiya. Ba an ke ɲa ken da ho ŋari ke ŋa da sini minitunu mani me. An ta tini n daga ke ɲa ke mundu wa. A tini a koy ma jaje yugu ŋa duna di. An ɲi men baga ɲa sabu ŋa nan kankara. Ma ke ayeti, ma an sabu nan kankara de. Aha, an ga ŋalli kuɲu gon hubenu gi hayne ya kenna di ti ke dan ke ɲaŋi moxo a liŋi ke dangani. A na ti kina na ɲa, kinan xa ga na ti a yi karanta ke moxo, n ta na kundu ɲa. He, n tillanta ke, an tin toxono moxon di wa, konda film ke kiɲaŋa. A ɲa ma daga mundu na arti. I gon na maxa mundu, yaxaren xa maxa mundu. Wado hada. Yaxaru ɲugonu xa wutu nanti ku ŋa munde i ni kinano a jarabe. Warni ndaro, hoye ŋa ta, video ŋa ta. U cinna ŋa ŋalli kinanu wa xusanta jarabi ni katte i kinanu i sakkalle mawo. O na ta an ke ɲaxara, an ta gemmanda, an ke ɲugo xa, an ta gemma xa de. I su ko mante an ta gemmi dangana ke fahani. Filmu ke hayinde an ta gemme, a haramunte ɲeni. Xa maxa kiɲa xa demba no ŋa. Walakin amma kitabu ŋa hu benu ga sene sakkalle mawo n kamma moxonu benu ga gemme. Daga me ŋa moxonu benu di. Alla wa kundu bana be kiɲandiya. Ma ke ahe. I gonu ŋa ku menu maxa na ɲi kitabu suru ɲa kene ku ŋa to ana xoru ɲandi dabara Alla n kannano. Warni ana gelli hoy goy, xo ga me tongono yigande ŋa moxon be, ku xa be hakene, daga me muri o ɲa hakene keya. Masalan, yaxaru ɲugo da koni ho dangani, a do ken ŋa masala, ken na ɲa, ken na sinjiye ke a to, an ta ɲa moxo sutu. A do ho masala ko tay go, ken ta dangana, a ta ɲa moxonu ŋa bunga da, na ɲi sinjiye ke ga, a ti ke kina xoni, ke da korosi den. A ɲaxalinten ta kati sakalle maxo ŋa moxo yogo di. Yo ken ta dangana, a ti ŋa moxo yogo koyina ŋa sasa, an na ken dabari, a da moxo yogo koyi. A ga ra ken dabari kineyi, kinan ɲille kita waxanini kattey. A ga nta xannundi, a na xannundi ya. A daga katti a ga mana ka tannari, a ga ra kebe kutonŋi ya, ɲi dangani sari xore, i kinan ta xa hakkiya. Iyo, a ti lemunu ɲana xa, xa do xirsunta masalana. Ha? Kebe hakene kan ŋa na to, an ke ɲimme na saxu moxonun ko ya ɲaxe ŋa sire ɲeni. O na ke moxo Isa ya, xa nda Isa ya, ken ŋa mali ŋa an ke ndo ya xarenda. An na ta ngiri kundu ŋa, o na ke moxo xa Isa ya. Ma xa ganda xa lingun kita, ma ke ayeti. Wa alaikum salam. An ta gemme. An ta gemme, a reti problème ŋa kani. I tunje bane he. Ay tunci mangano. Ay tu jura man kano warno yiganden di. A ho may gano a temma ɲani kundu. Koy, tenu ku beno gi darni. A temma ɲani wa susani kittenga. Yaxare ŋa na susi kittenga waro ni kane kundu. A ga na ri kane kine lawa wina a ke ɲaxaren ta tampi. Ay go wadi xa gadi. A ga na ri kane kine ke kundu, ke ɲa da na me kita. A na xo xo ma ga kine ke ga kiri ke in kolla ke wutene. A do daga me ɲana me, an da bugari tantina hay hentina fo kana rondiya. Kinen do yaxaru illi sikki gana maxa banu nduro ŋa toko. Parce que an ken panti ɲana ke kara wuru ku illi masi ko an ken ko gaye. Kay mun ta xa maxa an da du kar doru. Ko ŋe maxa. A hoy go adi, a mani maɲanu kundu. A hoy lemme mande, an ga bollinu kundu. Yaxaru ŋa ro ni kitte ŋa kundu. I nda ri kitte ŋa kundu, an ga na ŋara an tini mani ɲanu. An ke ŋa na sakalle maxu mundu, i na xusanta xa rondi kane. I ga na ri kane ta, an ke na xusanta xa ri katte. An da gollen kita de, ken ko wa sere kandin kan ken kampeti. An ke na na me ya kita. Ma ke ayeti, ku benu hakene be ko arni di tora ɲe. Ko ano ŋe watini 6 to 6. Ke ŋa baka gane yere kundu. Wadi hada. 6 to 6. Na mana na wutu mexen tummu. Ha, nelle nan daga wara ma suba mexen tummu yanqayinte di. A kundunga de, a moxon tay de. I da yugu dinka ɲuga wara kamma kunda, a do yaxare yuga tettenga. 6 to 6. Ha, a saxanu kuda wanonga. An ɲa ke ŋa na kello duya, walla ke ŋa he, an ke ɲimme ga na ran duya, jamun taxano kitaw. A ga na ya kita de, ken kon taxano. Ay go ano ŋa ke ŋa Nigeria maxa, kunna ti tima lemunu ŋa ndaga xarlanga. Mana huturo ma lemunu ŋa ndaga xarlanga, a ga dana meya. A, bandin toxonu ɲanti wa. Bandin toxonu ɲa hakene. Kuɲugonu, Alla garu an cemben cu a ɲamene, an ga ma ɲusu, Alla ntaxa yaxare saxalle maxu. Kuɲugonu koni. An ga ma ɲusu, Alla ntaxa yaxare saxalle maxu. Ay gonun xa ku Hausa ɲi tugagano benu hay ga, i tigagene soro xa wunu ku. I wa kinna ɲaxe ŋa, a na ro sombindi na kinanga. An da golle kita. An ga sombi ke ke minni den, xa kebe ga sombi ke halle. O da ŋa sobini de, an baka seda de. Gelli xoto ŋa te ŋa mallaga. Kuntu ko mante nta gemme, ha? Seren toxi Alla nta gem moxondi. Walakin haxatuni haju ŋa seren patagini katteya. Masalan, gella gana siraxu ganta yigondi, mana yugaxun tadi. Alla wa jarana saru ɲugona na ŋa kunŋuntu, a na ɲi hubenu ganta ke balaw kiɲaŋa. Kun caxaru ŋa noŋa. Wa hakada yaxaru ɲugonu xa noŋa, mani anta baka kunŋa. Kun yaxarun xadi, mani nta baka kunŋa. Wa hakada watunu kun xadaŋa nanti yaxaraxun tiya. Kun ɲugonu, a ho gabe nta ladaŋali, mani nta baka i nta ladaŋali. Yaxaraxun ta kunŋa. Kinen xoni, kinen ŋa na saxalle maxo, ma kinen ŋa na jinŋa jugu zakiriŋa. Walla ken ŋa he a na tencu si zakiriŋa, a na yaxare ke saxalle maxo. Kine ke a he ke na saxalle maxo nan duguta ni manu jugu nan bugon xa yaxare ke ke moyen tay. Mani nta bakay, kun yaxaru ŋa noŋa. Walakin a wa jarne, ay go wa jarne. Hara su ganta jarne, ay go wa jarne. Wa hakada lada ke xa ganta ŋalli, ay gonu ŋa jarne, kun jarandi moxonu ŋa noŋa. A na yaxare ŋa nta lada ŋalla, a na lada ke ŋari, kun ŋa yaxarun xa gadi. A ga gabono moxon be, a kutini haxatuni. Gella gana yaxare be ganta mani ŋalli, ka jarandu ŋa di, ma ga da mani xa ga kita. Amma yaxare su ganta mani kita, anta sarni. Abadan, anta sarni. Mana ɲi mani ken poya. Wa hakada saharun kay mano ŋa masala gana ɲi mani ke a kate heti. An ga tu ganni soro ɲi gara kella ga wati burbur bureɲe. A na ɲi mani ke kate heti. An ga tu kate ne yigon karaɲe. Yaxare mani raqiq, yaxare mani sembente, a misane ɲen. Mana ne nane ɲen. Yigon mani kate ga he sasa saharun ŋa no ŋa wi kinni serenŋa. An ga jarne tay. A na ɲa na lemmen kita. Gelli mani kate ga he. Kun caharu la bas, basun tati kenŋa. Amma hube gari tanga tora ɲanga wuron mu maɲa magaro an tallum maxa, arno kisi kuɲettuya. Ay gonu ŋa di, a ɲa kanga ni kinanga, an ga ra mini sombindi walla ga da ri kane, an ga ra saxalle maxo. Sallen fay xille a da an taronga den xa hergo. An ga golle be Alla nta karna di. An ga ŋana bako seda ma ille ŋana kare. Ken baxa tiɲana an na daga yanki kita. Biti gumun ko na jigina ŋa, parce que an ga ya ɲa ko ɲeyo. An kan kana forcer. Idan ken be hakene kay, i tu benu gan xawa dagana, a do hu benu gan ta xawana noni yaxen mundu. Walakin amma yugu ɲugono a di, kun ŋa jogini. Masalan, yugu benu, an ga ɲini yakken kane loxo ɲani, an ga yaxarin kana loxun xa xawa di. A na yakken kane loxo ŋa ne, an ga yaxarin kanto ɲimme ŋa la kane loxo ɲani. An ga ho kantande ŋa rin xa hergo a kane yurwante ɲani, ken ŋa yaxarun diya. Wado hada. Gella gane ya, yugo be yakken kane loxo ŋa ni, sasa tenu ŋa di, yaxare ke gironi kane, pour que yugo ke zakiri na ro farju ke noxondi hane. Wa hakada tenu ŋa di, yugo ke xa roni zakiri ke, pour que a garno yaxare ke kane di moxon be a ganta jogini. Parce que fil ghalib, a ga ma ken dabari so a na tugo ɲa kiɲa, hasabandelle ke noxun ŋa. Parce que a ga forcene nan tallo, a wa non kunturundini, an da kunturu kundu, ken lagaru ŋa ɲana korome ŋa, ken korome lagare ŋa ɲana watte ŋa. Donc, ho ane a jarande mane wo. A tugo la time ŋutu, kata xasu tummi ma xasu ɲernu. Parce que hibe gane, an ga na hata gita, an ga na saxalle maxu ɲa xa da wa gilla. Amma kuntenu ŋa da an ga na susi a kundu, a na ɲa an na saxalle maxa, warno hane, ho wonda minnen tadi. Wado hada. Ala kulli hali, kundun di menu ŋa no kudi ɲa, amma ŋa roga di ɲa ya gunŋa. Hi gabe bono ho gabe ya. An ga ɲini problème ni an ke ɲakke ŋa an ta sera, a na daga ɲa maxa hitanay. Wala problème ni an ke ɲimme, an ke na ɲakke cunta moxo tay, a na ɲa yaxun bakken do me xone do hitanay. Walakin amma ndo al khubara, ku benu ga yaxen to an do kun ŋa na kacca xibaren di. Maxa daga nan tinke na kunna, walli ɲakke na kunna, sere go wa ke moxo di, sere go wa ke moxo di. An di na kacca, i ga jaranda na tu i na konanga, i ga alhala be tu i na konanda, sere go wa ke moxo di, sere go wa ke moxo di. Intaha. Maxa ndu wega nan tinna kunda, walli ɲakken na kunda, la. An ga na koni nda nuxudun kullun ŋa, hubenu ga moxon tu, walli ga jaranden tu, i na moxon kanda, an na katina wutu. Walakin an ga na taxu kundun ŋa, hiyani a lagaru, a warni ti hitanaya. Wonda ga, idan ansar nu kumma yaxare bihindini. Imra'atahu, yugo yugo ra murundi i yaqqen ŋa, gelli muhajirunanu ŋa, ken kamma, yugo ɲugo muhajirunanu nda da yaxare go yaxi, ansariya ɲani yaxare ke ya, a da xanu i na bihindi na saxallen maxu yaxare ke, yaxare ke bara yugo ke kamma, tillanta dungene an nin bihindi. A bara ma ganda annabi ɲimmen tirindi sallallahu alaihi wasallam. Nanti n ke kina ti nin bihindini a de, yala nan dunga dangana nin bihindi wa. Yaxare ke bara ti minda faren tirinda sallallahu alaihi wasallam. Aha, o ku ga maxa ya guɲane har wajunda nan taxa wana koni. Faren me ga moxon be sallallahu alaihi wasallam. Muhajiruna nun ga moxon be, ansar nun ga ɲa moxo be. Ku saxalle ma un xibare i ti minda ga faren ɲa tirindi ken ŋa sallallahu alaihi wasallam. An ken ti tanken da ɲaxen naxa saxalle maxu, ke ma jara an na tuwana tirindi. Ke ma jara an na kitabe hay. Aha, a ga na dalla me maxa kundun ŋa. Ken biren ŋa a ti, yaxare ke ri katta faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ga munda na tirindi, nanti n kina da xanu i nin bihindi a de wuri, ma dungen ti minga nan tirindi, yala nan dunga da wa. Yaxare ke saxa mo i na faren tirindi ken ŋa. Ummu Salama, ken da faren tirindi, warini ken ni faren kagumen ŋa, yaxare ke da moxon ko Ummu Salama da, a da faren tirindi. Masalan, har tuwano ko an ga na la hi tirindini, yaxare ɲagani hi go an ga ri ɲaŋa ɲagana, Alla moxon ko na yaqqen dangani, a na ti kina da yaxare go tin nan tirindi ke, anta yaxare ke toxon konni kina da. Wa hakaza anta yaxare ke kina xa toxon konni. Yaxare go tin nan tirindi ke de, nanti ke do, ke do, ke do, ke do ke. Kine ke wa ken jabini, mana kine ke wi yaqqe ke jabini, yaqqe ke wa kiɲandini, a na ɲi kine ke nta yaxare ke to anta yigo ke tu. Wado hada. Kella wa ɲana, a na ɲa an ke ɲimme ga saxamono, nanti ustaz n ke medin kina na kona kunda, a kona yaqqen dangana yaqqe ŋa kiɲandine. Ma ke a heti. Walla an na kona an kina da an kina na tirindi, intaha. Ken biren ŋa Ummu Salama, a da faren tirindi, a ya ɲanxa, a ga yaqqun ŋa, kunni soxanteno a ga dangani, xara a ga soxanten ŋa, noxu su galli ŋa a ga dangani, ɲammoxo su galli ŋa a ga dangani xa. A ti, an ta gemme, ma ga nta lo dingira bana, ga na lo dingira bana ɲa wa gemme, ken biren ŋa a ti yaxare ke dangani, an kina ga na an tirindi dunga dangani, a nan bihindi. Ahmadu da hilla, a wa Abi Dawud dangani, ke mana ya, xa ken na gella Abdullah ibn Abbas riwaya ɲa. Idan fare sallallahu alaihi wasallam a ya nta gemme, an ken ti ti ken ni samo hinyo, o nta xa wana koni, o na konniya. Wado, wa hakaza ke a ɲana sere gabe dangani sahareya. Ŋa ji ke a ɲana, yaxare be nda ke mugu, ke ŋa balli kina dangani. Dunge ke, maxa dunge ke, an ta xa ɲana. Warna an da tu nan ta wa gemme kita. Ma ke a yeti. Amma o ku xara hijabu laxayin kollaŋa no, o nta katinu kuya, o da kuɲa xoy hitane, hijabu ke o sire farlan xani mene. Amma daxamme ke xa xibaron daga no, parce que yaxare su an caqalle ma o ŋa nta liŋa an kina dangana, Alla ga runni kannaŋa. Gella ga ma ŋara xo nan pinu na yanqa maxa. Amma an ɲimme da tu nanti ke moxo nta liŋa da, an na muɲa moxo tana mu nanti yigo ke lona ke xay saye. An ɲimme, yigo ke me ɲaxaliniya. Hayindi katta, yigo ŋa yaxaren caqalle maxa, tan paxu toxo siginna ke moxo xa dabari. O na ken xaye, an ŋa yigo ke ŋa la ɲaxaliniya siri. O na ke moxo a tini, an do ko xa masala. An do kan tungara kunnan ke masala. An ŋa la ɲaxalina ŋure, ma ke a yeti. On daga. Namu Abdullah ibn Abbas maxa, a ti, Umaru ri, kata annabi ɲimme ŋa sallallahu alaihi wasallam. Umaru ti, ya Alla fare, a ga da tu koni Umaru. Ha, innahu Umar. A ti awa, halaktu. A ti n ken palaki. Umaru ri kati fare ŋa, a ti fare, a ti n palaki. A ti, kan nan xa ga nda n palakindi, an da kan golle ga ɲa Umaru a ga da n palakindi. A ti, n di n cetoxo ŋa n da yilla, wuri, wuri n di n cetoxo ɲilla, mana n di ɲaxe ŋa n da bihindi na saxalle maxa wuri. Ken biren ŋa faren ma sagande ɲa Umaru kamma ti honne su ya, a ti, Alla da wahayunde ɲa, kati faren ŋa, ke aya ya. A ga yaxun ŋa, kunni soxanteno a ga dangani, xara ga soxanten ŋa, noxu su galli ŋa ga da do ɲammoxo su galli ŋa ga dangani. A jonkoyi, an na halla koy. Mana aqbil, an ɲaxare ke singinda, an na saxalle maxu. Wa adbir, an na halla koy, an xaɲa, an na bihinda, an na saxalle maxu. Nxa, xa daga du kisa halle, maxa ronda halle de, xuron bugu dingira. A do hilisun xa, xa nde hilisun ni malla, nde xaraxa horendi, an du tanga kenŋa. Ahmadu da hilla, a do Tirmizi. Tirmidhi ti hadithani asre, walakin gharib ɲa, walakin haditha ke hasanun, hasanun. Idan Umaru me hay kene ka ga daga katta fare mere ti ke di seto o ɲilla. O ku ga o gana ku babunu jonŋo honu tina ton dangi ko, on dangi koy, on dangi an ken pajunte. Ka wuji ɲano ŋa kun pajun ŋa yi, makam moxo. O wara o na daga lemma ku ŋo na honne ko na xibarendi. Kudo o na kati xanu en na ji do do ya kunnaga. O na sakallemma kun po sirentu. O na kati na sakallemma ku ɲoga lemmun kitta ɲa moxo be di. An ken paju ganto o ku waro ndanga o kunta konni tambane ya. O na konni ta suwai. Idan on daga. Kembere ŋa sakallemma an xibare. Ken ɲa ni yigo yigo ga ta ti sere su ba saran pinga ni yaxarin xibare ɲa an pi sobe ŋa na giri maxi ke giri ken ŋa. Ma ka heti. Parce que hi sobe nta kan ken maxo. Yaxarin xibare lemmen kitte minna. An kisini gene ŋa minna. Duna dumbira ɲi melu ŋa na maxa minna. Sakalle ma on fe. Ken na minna yaxarin xibare ɲa ni. An ba saran pinga ni ken ɲa, an nan pi sobe ŋa na kiɲe maxa, maxa asariya. On daga. Nan bugu Jabira maxa. Nan ta Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A ti xa saxamo a xa ɲagu. Haqiqa xa na tunante Allah, Allah nta saxamono walla Allah nta toxondini, gelli tonŋu ŋa de, Allah nta tonŋun toxono sere dangani, wa hakada a wa bangandini ya. Aha, anta alliyen ŋa ken nta daga nan dangani, yaxarun ŋa, i hallu di, hushushihinna ay fi duburihinna, anta gemme an na yaxarun ŋa ni saxalle maxu i hallenu di. Daraqutni da hadisa ke hilla. Idan, lenki darsun ken pampa yera ti Allah dunŋe ŋa. An ɲaxe, a wa gemmanna saxalle maxu kane di ɲa moxo su ga liŋanda ŋa ni. Kullinte ɲa ga liŋanda, bihinte ɲa ga liŋanda, ɲonkolonte ɲa ga liŋanda. An ga tanu ku yimme a jongini, an ga ɲaana ɲa moxo su ko mantenda, a wa gemmanda ŋa ni. An ɲaxe ɲagane, nxa maxa ɲi hilisu di. A maxa ɲi xaraxa hore xaxa di. Wa hakada a duburin xa maxa ɲi de, a ɲa kane noxondi. Wa hada. Wa sallallahu ta'ala wa sallam ala sayyidina.